Bagaimana cara mengingatkan? Tapi kupeugah, di neutuléh, barangkasoe nyang tuléh, beujeuet neubaca keudroe. Biasa meunyoe ureueng lheueh geutuléh jeuet geubaca keudroe, keudroe kujeuet kubaca. Bagaimana cara mengingatkan atau memberitahu kepada suami biar jangan meninggalkan salat? Ka meuri ngon dajeue. Nya, kok brok ureueng na seumayang tu. Ngon Iblih brok ureueng hana seumayang. Iblih sigoe teungoh hana sujud keu Nabi Adam. Ureueng hana seumayang 24 jeuem meusigoe that. Soe gét ureueng hana seumayang ngon Iblih? Gét Iblih. Iblih sigoe teungoh. Geutanyoe ka meuthon-thon hana sujud. Nyan kan lôn peugah ngon, asoe kitab lôn kubaca. Nyan na peubungéh droen, peubungéh droen keu lôn, keu ureueng tuléh nyoe meujak na peubungéh droen. Dan han bungéh tapi tateupeue droe teusalah. Dajeue, soe gét ureueng hana seumayang, ureueng hana seumayang ngon dajeue, gét dajeue. Dajeue teuh ujong ipeugah kai seumayang jih. Até geutanyong lé Nabi Isa, ka lheueh ka seumayang i kah? Ka, jaweueb. Keu soe ka seumayang? Hana jiteupeue jaweueb. Nyan keuh inan geupoi. Geupeugah lé Nabi Isa, "Baroe ka peugah rata ureueng kah ka peugah droe keu Tuhan. Anta tad'u ilan nas anta rabbal alamin, baroe ka peugah kah Tuhan nyang peugöt donya nyoe. Liman tusalli, keu soe ka seumayang?" Até ka kutanyong idong ka, ka peugah ka lheueh ka seumayang. Geugrôp Nabi Isa, geusui peudeueng, geutak maté lé. Dajeue teuh ujong iba ka lheueh seumayang. Nyoe ureueng hana seumayang sama dengan tanyong lé peurumoh, "Ka lheueh seumayang bah?" Ka, ka seumayang that. Nyan ka dajeue nyan ni. Dajeue ka seumayang, itu lah lagèe ka. Ha, nyan lagèe nyan kupeugah hana meuyum, aku tong peugah lé.